Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li jami'il muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, wa liman kana alaina haqqun ya rabbal alamin. Allahumma kama jama'tana fi hadzal makan, fajma'na 'inda jannatika jannatin na'im, wa ma dzalika 'ala Allahi bi'aziz. Allahumma 'allimna ma yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana, 'allimna ma yanfa'una, wa thaqqil bihi mawazinana yawmal qiyamati ya rabbal alamin. Pangni tano sii ko Allah sa giyangkai a mapiya a gawii a pakabarakat niyan kano giyangkai a kalilimod tano. Baloy niyan a kalilimod a limo, rila, kasosowat, tarimaan rktano o Allah, aya kasabapan sa kapakasold tano sa sorga. Amin. Isa mo miyakapiyapiya a giyangkai a agama tano a agama Islam, a datar o kagaigai na miyamowasa tano, pangnin tano sii ko Allah, tarimaan iyan rktano oto. Na imanto man na aya man a pnggalbkn o manga Muslim sa doniya na giyangkai a kapnaikadi. Pangnin tano sii ko Allah so manga pamilya tano, manga tonganay tano a mininaikadi, makambalingan siran sa kapipiya a ginawa, tarimaan kiran o Allah so manga amal iran ago sktano mambo. Na sii tano imanto mapapadalm sa giyangkai a pagampaganay a Dhul Hijjah. Ka aya niyan kiyapakasold ko gagawii ko Maghrib. Na sii pn minipantapantag sa giyangkai a alongan a Isnin. Na katawan iyo giyangkai a mapapadalm rktano, ka roo tano mapapadalm a manga gawii, giyaya so pinakamapiya a manga gawii sii ko sold a saragon. Pinakamapiya. Pamakin'g angka na ka pinakamapiya. Kna ba tano di tharoa a mas mapiya so Ramadan, di, pinakamapiya. Maana oto na isabot on, da a pkalawan on sa kapiya. Apiya pn so manga alongan a Ramadan. Giyanan so katharo o Ibn Abbas radiyallahu anhuma, miyan'g iyan kon a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ayyam al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi minhu fi hadhihi al-ayyam al-ashr." Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, da dn a manga gawii a so kapagamal on, so kapsimba on sii ko Allah, a makalawan sii ko kapkhababaya on o Allah, a di sa giyangkai a 10 gawii. Maana miyakasold on so olan-olan a Ramadan. Maana mas mapiya saya so kapagamal. Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam i pitharo ron. So manga sahaba radiyallahu anhum, sii ko kababaloy iran a manga murid a di tontot sa ilmo, na tig iran a, "Walal jihadu fi sabilillah?" Opama ya Rasulullah, na apiya so minjihad na di niyan kalawanan so miyagamal sa giyangkai a paganay a 10 gawii. Di on pkalawan pn. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Walal jihadu fi sabilillah." Apiya pn so kanjihad na di niyan kalawanan so miyagamal sa giyangkai a 10 gawii. Maana, manga pagari ko lay, manga kaka ko lay, giyanan a kapakaontod ka saan, na da a pkalawan sii ko balas ka, da a pkalawan on. Da a pkalawan on. Apiya so minjihad, na di ka niyan kalawanan. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay'." Rawahul Bukhari rahimahullah. Inonta bo tig iyan so sakataw a mama a ininjihad iyan a ginawa niyan, maana miyaprang, miyatay. Ago ininjihad iyan so tamok iyan, na miyatay, na miyada pn so tamok iyan. Na giyanan bo i pkalawan sii ko miyagamal sa giyangkai a paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah. Na imanto, ba tano pnggdagda a intiro a Pilipinas a na di saya imanto di njihad? Da, ka makatitindg so, antonaa i makatitindg? So BARMM. Tawfiqan siran o Allah. Na so makatindg so bar na miyada so kanjihad. Maana da pkalawan sii ko simbang ka imanto. Aya pn o ba ka sii sa imanto na miyamowasa ka pn. Na misadka ka pn. Na kagiya o gagawii na miyanahajud ka. Na da dn a makalawan rka sii ko balas a ibgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Sii pn sii ko isa a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a afdalu ayyamid dunya ayyamul ashr. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya pinakamapiya a manga gawii sii ko intiro a doniya na giyangkai a paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah. Pinakamapiya. Maana sold on pn so manga olan-olan, sold on pn so olan-olan a Ramadan. Na kna ba pn giyoto. So Allah subhanahu wa ta'ala na pisapaan iyan a giyangkai a kapapadlman rktano imanto a manga gawii. Tig o Allah sa Qur'an, "Wal fajr, wa layalin ashr." Tig o Allah, mataan ko oras a fajr, maana subuh. Wa layalin ashr, ago mataan ko 10 a kagagawii. Na aya tindg o kadaklan sa manga ulama, na aya maana a giyoto a 10 gawii, na giyanan a giyangkai a paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah. Na, miyailay ngka, inisapa o Allah, pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pinakakababayaan o Allah a amal, na so nganin a amal sa giyangkai a paganay a 10 gawii sa giyangkai a Dhul Hijjah. Allahu Akbar. Tanto a miyakala a giyangkai a gawii a ron tano ron mapapadalm. Na sabotan ka a giyangkai a gawii a inibgay rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Adn a, ano to, miyabatiya akn a report sa social media a oman kon kapipita na aya kon di pkanaw a taw sa intiro a doniya na 173,000 a taw. Aya kon di pkanaw ka miyatay sii ko torog iyan, 173,000 a di pkanaw oman kapipita. Ilay ngka, ska na antonaa ka? Miyakanaw ka. Maana linimo ka o Allah. Na pd ron pn, na sii kaniyan pn inoyag, inisampay kaniyan pn sa giyangkai a miyakalala a gawii. Mas mala ini a gawii a di so manga gawii ko Ramadan. Ilay ngka man sa giya intiro a doniya, da pkhan'g tano a istiqbalu Dhil Hijjah. Antonaa i katawan tano bo? Istiqbal Ramadan. Na giya dn a intiro a doniya di mag-istiqbal. Ogaid na da pkhan'g ta istiqbalu Dhil Hijjah. Na ilay ngka mambo, antonaa i miyasowa mambo Mranaw, odi na so manga Muslim sa intiro a doniya, ba ilay bo so manga Mranaw ka, skano manga babay na kaisiyabot ka so kala a Ramadan, na miyamasa ka sa bago a manga mokna. Miyamasa ka sa manga bago a abaya, ka iptarawih ka, iptahajjud ka, ipsambayang ka sa Eid. Miyamamasa ngka sa manga pitibarangan a langon a manga pangnngkn, mikandori ka, misadka ka, manaya-manaya. Miyakapiyapiya oto, ogaid na mas importante a sii ngka oto sowaan sa giyangkai a paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah. O miyanahajjud ka roo, na mas pnahajjud ka saya. O miyagamal ka roo, na mas pagamal ka saya. O misadka ka roo, na mas sadka ka saya. O miyanamar ka roo matiya sa Qur'an, na mas pnamar ka saya matiya sa Qur'an. Basta a langon a katawan ka a amal, aya pinakamapiya a kapnggalbka ngka on, na giyangkai a paganay a gawii ko Dhul Hijjah. Subhanallah. Apiya pn, tig o manga ulama, so pn so last 10 days, last 10 days o Ramadan, na mas mala on a ibalas. Na di ba igira last 10 days na oman i isa na, o, pnamanamanamar. Ka tig iyan a kapasad dn so Ramadan. Di, mas pnamaran aya. Ka kna ba matag mas mala i balas, ka antonaa, pinakamala i balas. Kna ba mas mala, o, ka pinakamala i balas. Na so Ramadan na miyakalalaw i balas so kapagamal, na saya na antonaa i balas saya? Pinakamala i balas. Na kay da pagamal, da a miyanahajjud, da a miyamatiya sa Qur'an, da a misasadka. Ilay nga man oto. Kagiya giyanan so aya rktano inilay a mibarat, odi na aya kiyailay man tano istiqbalu Ramadan, na mani sa maona miriparado. Ptotong sa masgit. Giyangkatan na sa imanto mas mapiya so katotong. Kasi pinakamala i balas so kasadka. O sa Ramadan, na mas mala i balas so katotong, kasadka, na saya na pinakamala i balas. Subhanallah. Na ilay niyo man, giyanan i isa sa manga limo rktano, pinakamala i limo rktano o Allah, ka adn a manga masa a psagad rktano a kna ba matag mapiya on so kapagamal, ka pinakamapiya on so kapagamal. An tano makasasagoya sa pinakamadakl i mapagamal on a amal a ba kalokalo a ron tano ron karilai o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kagiya siyabot tano a giyangkaya kapapadalman rktano a manga gawii, na giya so pinakamala a gawii sii ko intiro a doniya, na antonaa i mapiya a ipagistiqbal on? Antonaa i mapiya a, ano ini ba, kapakabolosa on? Na lagid a istiqbalu Ramadan, kapakabolosa sii ko Ramadan. Na giya mambo a istiqbalu Dhil Hijjah, antonaa i mapiya a kapakabolosa on? Na katii so inaloy o manga ulama a soon tano. Pagapaganay ron, na giyanan so soon tano oman gawii, na sii pinakamapiya a soon a giyanan so katawbat, sa katito a katawbat. So Marites, na antonaa, giyanan ka dn, Marites na tawbat dn sa tito a katawbat. So Bokeg na tawbat dn, na imanto so pinakamapiya a katawbat. Ka katawan iyo, so katawbat na simba o. Na imanto na o mapiya so katawbat, na imanto na pinakamapiya a oras a katawbat, kasi pinakamala so balas a katawbat. Na oman i isa na sktano dn, antawaa i taw i di pkhadosa, antawaa i taw a di pkharibat. Kagiya giyanan so katharo o Allah, a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu bani Adama khata." Langon a mbawataan i Adam na langon kharibat. Langon tano pkharibat. Ogaid na kailangan tano pkharibat, na antaa i pinakamapiya a pkharibat? So miyaribat, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na di bo di tawbat sii ko Allah. Di bo di mbalingan sii ko Allah. Na sii pn sii ko ayat sa Surat Nur, An-Nur, na tig o Allah, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun." Tig o Allah sa Qur'an, tawbat kano langon a miyamaratiyaya. Ilay nga man oto, tawbat kano langon. Baya bo a pitharo o Allah na tatawbat so miyamadodosa, tatawbat so manga tkaw, tatawbat so manga bokeg. Di, langon tano tawbat. Na giya pn a ayat na sii pn a initoron sii ko manga sahaba. Na antonaa i ilay niyan sii ko manga sahaba, manga tkaw, manga baradosa? Di, manga taw siran a mababaya tawbat, mampan lagid oto na inisogo kiran o Allah a antonaa? Tawbat siran. Na mas taralbi a sktano i mala a ptawbat a manga Mranaw a gagawii dawndaw na pkhadosa antaa ka pkharibat, rilaan tano o Allah. Ikadowa a mapiya a kapakabolosa tano sa giyangkai a miyakatalingoma imanto a Dhul Hijjah, na pniyatan ka a imanto na pagamal ka. Ya Allah, misampay ako ngka on, na pagamalamal ako, pakaptman akn on. Kagiya giyanan so miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Niyatul mu'min ablagu min amalihi." Maana a so niyat ka na mas mala i bali a di so amal ka. Ka igira kowan, adn a manga niyat ka a amal na di nga bo mapnggalbk. Ogaid na sa rka kiyapniyatan ka na imbalas rka dn oto o Allah. Tonaa i ibarat iyan? Lagid imanto a miyakapapantagan rktano a mala a gawii, pinakamala a gawii. Ibarat kagiya gagawii, na miniyat ka, ya Allah, amay ka sobo na pmowasa ako. Na miyakanaw ka na ba ka dn miyasakit. Aha. Na tig iyan a, inibalas rka dn o Allah so niyat ka. Apiya da nga manggalbk, ka miyapniyat ka. Kna ba nga kabaya a da ka makapowasa. Andamanaya, miyaoma ka kabaya o Allah a miyasakit ka. O di mambo, na si karoma ngka a mama, na miyapikir iyan a imanto na pmowasa, na ba dn miyakasong sa Manila, ka miyakapanimbl, ka mala miyapasa niyo kagai, ay day, sana all, mala miyapasa. Na so di mlayalayag, na khapakay a di pmowasa, ati khapakay a di mamowasa a Ramadan, na ipno ba so matag sunnat. Na kailan ka maptharo a so taw na traveler, di mlayalayag, na para kano kalbodi, na misampay so songowan iyan sa 80 kilometers. 80 kilometers. Ino giyangkaya song ami rkano sa Batangas, na inilay akn so Google, antonaa manga di, pkhakasar kami antaa ka di. Na miyailay akn na Quiapo-Lipa na 84 kilometers. Maana khapakay kami dn komasar. Na ibarat o giyanan i btad ka, na katii a pigizam so manga Tanauan. Tonaa, khasar kami, ino ka khasar? Ipkhailay ka na Tanauan, Batangas, Lipa, Batangas, da ka makaliyo sii ko ingd ka. Lagid aya ibarat o poon ka sa Marawi, na somiyong ka sa Tugaya, na khasar ka sa Tugaya. Sii ka poon sa Marawi. Tonaa oto a ko miyasar a sii bo poon sii ko ingd iyan. Di, aya kakhasar ka na makaliyo ka sii ko ingd ka. Na giya Batangas na aya niyo ingd. Na aya kapakakasar ka, kapakaboka ka, na ibarat o miraot sa 80 kilometers. Giyanan i mabagr a tindg o manga ulama. Na ibarat a si karoma ngka, miyaka-Manila, miyaka-Baclaran, miyaka-Divisoria, ka pnimbl, na miyapniyat iyan ko gagawii a pmowasa, na apiya da makapowasa, na inibgay ron o Allah so niyat iyan a mapiya. Ino di kano pkhaday sa manga pipiya a niyat. Ya Allah, bboon a pirak akn ka pasadn akn a giya masgit. Na bilasan ka ro Allah. Ya Allah, bboon a pirak akn na para kasokayan akn so manga ustad. Bilasan ka ro Allah. Siyagadan ka giyangkaya madrasa, da mapasad. Ya Allah, ba ko bo mala i tamok. Ka pasadn akn a giya madrasa, na bilasan ka ron o Allah. Ilay man a giya kapniyat. Mataan. Ha? Na ba pn lagid oto. Miniyat ka ko gagawii a imanto a paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah na pgamal ka, na mapita na ba ka bn miyatay. Aha, imbalas rka pn o Allah so niyat ka. Ilay man a giya kapniyat. Subhanallah. Na miyasakit ka, milayalayag ka, antaa ka miyaoma ka adiyal, na pniyat ka sa mapiya. Ka imbgay rka o Allah so mapiya nga niyat. Giyanan so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innamal a'malu binniyat." Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, mata-mataan a aya mimbalasan, aya mitarimaan sii ko manga amal o manga Muslim, na so manga amal iran a roo siran miyakaniyat. Na pniyat ka, apiya da nga manggalbk, na imbgay rka dn oto o Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo a mapiya a kapakabonosa sa giyangkaya Dhul Hijjah, na so kapakawatani tano sii ko pitibarangan a kandosa. Ka giyangkaya bisita tano imanto, na kna ba ini mala a bisita, ka pinakamala a bisita ka mas mala ini a bisita ko Ramadan. Na lagid o ibarat o pamisita rka si mayor, antonaa i sowan ka sii ko walay ngka? Antonaa i sowan ka? Ba ko marka si mayor sii ko torogan ka, antonaa i sowan ka? Pnanagsaan ka, lilimpiyo ka, pamaipas ka, ipliyo ka so mamandiyang, so manga ladiya, manga, na ini ba? Manga lapad, ago manga kandi, nganin saan. Ka miyakapiya giya bisita ngka, tig iyan a di ako tomaros, ka tonaa bs a giya walay nga, marsik. Na antonaa i ilay anak a pkatalingoma so Dhul Hijjah, na katalingomaan iyan a giya poso ka na mapapano a dngki, mapapano a kapakasiig, mapapano a kapangimporoan. La ilaha illallah. Na o pkatalingoma rka so apiya taw a bisita, na pnanagsaan ka, na kailangan sotiin ka so walay ngka, na aya pinakamala a sotiin a giyangkaya poso. A pkatalingoma rka so miyakalala a bisita, na aya niyan katalingomaan na miyakapiyapiya a poso a kabaya iyan na karilaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagiya kiyatokawan tano a giya pinakamala a gawii sii ko sold sa ragon, na antonaa i mapiya a sowaan? Antonaa i mapiya a sowaan? Na kataya, ilaanoy tano sa magaan so manga pipiya, odi na pinakamapiya a sowaan sa giyangkai a first 10 days. Sa giya paganay a 10 gawii. Paganay ron, tig o manga ulama, na so kapnaik haji ago kapagomra. Na giyanan imanto i gagalebeken o manga bangsa tano sa Mekah. Tarimaan kiran o Allah. Na giyanan i pinakamala a penggalebeken sa giya paganay a 10 gawii. Ka giyanan so miyaaloy sii ko hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-umratu ila al-umrah kafaratun lima bainahuma." Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so pageltan a dowa umrah na kidila reka on so dosa ngka. Maana, o miyagomra ka a 2025, na miyagomra ka man a 2026, na so pageltan a gioto a dowa umrah na inirila reka o Allah so dosa ngka. Na kena ba matag so tondog a ragon, ka kepakay ibarat a miyagomra ka a 2025, na aya kiyapakapagomra ngka na 2030, na gioto a pageltan iyan a 5 ragon na inirila reka on so dosa ngka. Ino sekano a manga padagang, na iniyo penamanamaran na makatimo kano sa pirak. Sii sii ko miyakapnanaik haji o, na makapagomra ka, ka karilaan ka on. Na ikadowa pen a kapiya a giya kapagomra, na miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-umrati tanfi al-faqr." Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so tig iyan so kapagomra na ipekeda a kamermer. Ipekeda a kapopobre. Ilanga man, giya bes a di nga di kapagomra, na kena ba ka bes pekeda i sa pirak, ka ba ka ben pakatamok, ba ka ben pakapirak. Na layaman ka a ginawa ngka a oman Ramadan ago sii ko nganin a kegegeng on, na di ka di magomra, ka kapakalaba sa doniya, aya mala na kapakalaba sa alongan a maori. Ka miyakapirak ka sa doniya, na miyakatimo ka pen sa miyakala a balas amay ka alongan a maori. Pakatamoken tano o Allah sa halal, na maosar tano sii ko ikasosoat o Allah. Sii anan sii ko kapagomra, na sii man sii ko kapnaik haji, pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wal hajjal mabrur laisa lahu jazaa'un illa al-jannah." Muttafaqun alaih. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na so mambo so kapnaik haji, na igira a tiyarima o Allah, na aya niyan balas na sorga. Allahu Akbar. Paminta giya i maparoli sii ko manga bangsa tano a minanaik haji. Sii ko isa pen a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, amay tig iyan ka makapasad mnaik haji, so minaik haji a tiyarima o Allah so kiyapnaik haji iyan, na mbalingan sii ko inged iyan a datar o bo pen inimbawata. Na antonaa ino oto matharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a bo pen inimbawata? Maana da ba niyan dosa, lagid o bo pen inimbawata a da den a dosa niyan. Ino tig o manga ulama, so taw a magagedam iyan a miyakalala sekaniyan i dosa, na pinakamapiya sowaan iyan a pnaik haji, ka an baloy ago datar o bo pen inimbawata. La ilaha illallah. Ikadowa a pinakamapiya sowaan sa giyangkai a paganay a 10 gawii, di ron ped so ika-10 o so Eid. Ka langon tano ka, khakowa tano bo amay, na pinakamapiya sowaan sa giya paganay a 9 gawii na kapamowasa. Kataya so miyamowasa imanto, miyakalala ka i balas, ka minipantag pen sa alongan a Isnin, na da khakowa nga balas. Balas sa Isnin ago balas a Dhul Hijjah. Allahu Akbar, miyaka-jackpot ka. Tarimaan rekano o Allah so manga amal iyo. Na ino ka so da makapamowasa ka di niyan bes katawan, an pen a pekatalingoma a Isnin, na an pen a dowa a Kamis, na roo kapamowasa, angka makowa so balas. Na giyangkai a paganay a 9 gawii, ipegpoon imanto a alongan a Isnin a May 18 taman sa May 26. May 26, Na giyanan so ikasiyaw ko Dhul Hijjah. Na san ipantag so oto na gawii? Kaokof sa Arafah. Na miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairu yawmin tala'at alaihi shams yawm Arafah." Aya pinakamapiya a alongan, pinakamapiya a gawii a kiyasinangan a alongan na gawii a Arafah. Allahu Akbar. Pinakamapiya a gawii a kiyasinangan a alongan na yawmu Arafah. A giyanan so May 26, insha Allah. Giyanan i paganay a kalbihan iyan. Ikadowa, na so kapamowasai ron, na antonaa i balas iyan? Kirila rka so pira ragon? Dowa ragon. Before and after. Sii ko onaan iyan, ago so pkatalingoma. Na isa oto a miyakapiyapiya a amal a pmowasaan ka sa alongan, na kiyarilaan so 600 ka a gawii. 600 gawii a karilaan rka. Kna ba matag 600 gawii ka, oman sa ragon a 360 plus times 2, pira oto? 360 times 2. O manga padagang a 400, pira? 420? 740. Aha. Miyailay? 720. 720. Pmowasaan ka sa alongan na kiyarilaan rka a gawii na 720. Allahu Akbar. Na tig ka man antonaa i miyasowa akn a manga babay aya, miyaoma ko a basa, na da ko makapamowasa. Na imanto na antonaa? Ito na iso na ka imanto? Pniyat ka. Na omaoma ka roo a basa, na inibgay rka o Allah so balas. Miyakapiyapiya so agama tano a agama Islam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na oman o di ka roo kisampay ka miyaoma ka a basa, na so katawan ka miyamowasa, na pamakatngkasan ka. Ka langon tano katawan so hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a so nganin a taw a mapakaptngkas ka na miyakowa nga so balas iyan. Allahu Akbar. Na miyapakatngkas ka na dowa, na mas mala kon i balas ka dn sa alongan a ska na. Na, mindset ba? Ha? Giyangkaya kakowa sa balas na teknik. Katiteknika. Ska na aya bo piyamowasaan ka sa alongan. Na sakn na datar aya kiyapamowasaan akn na 10, ka miyapakatngkas akn na 10. Allahu Akbar. Na sii pn minipantag sa Dhul, mataan aki, miyakalala a balas. Kataan a imanto a kiyalkaan so manga pinto a sorga, an manga di sold on. Na katawan akn, insha Allah, sold kano ron, na pamagamal kano, kagiya ipakasold tano sa sorga. Na langon tano katawan so balas a giyangkaya Dhul Hijjah. Balas o kapamowasa. A miyaaloy sii ko hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a sa taw a mamowasa sa salongan a sonat para ko Allah, na pkawatan o Allah so bontal iyan sa naraka sa 70 ragon. Na giyoto na so normal a gawii, normal a gawii, na pamowasaan ka, na balas oto, na pkawatan ka sa naraka sa 70 years. Na aya pn o sii minipantag sa giya miyakalala a gawii, mas mala i balas. Na ba matag mas mala, ka pinakamala i balas, na so pkagaga na pamowasa. Ka kna ba oman gawii na Dhul Hijjah. Ati o magaan da mitanod so Ramadan, na aya pn o ba giya 10 gawii, na o pkneg tano sii ko manga ulama tano a pamakot kano, ka kna ba oman gawii na Ramadan, na ptharoon tano mambo, pamakot kano, ka kna ba oman gawii na Dhul Hijjah. Ikatlo, kapanambayang. Na mlagid san so paralo a sambayang ago manga sonat a sambayang. Na aniyo sabosabota, insha Allah. So misonat sii ko miyaipos a Ramadan. Ibarat miyanahajjud o. Ago pnahajjud imanto a Dhul Hijjah. Anda i mas mala i balas? So pnahajjud imanto a Dhul Hijjah. Panambayang ka sa manga sonat. Ka sii pinakamala i balas. Na, so misambayang sa lohor o Ramadan, ago misambayang imanto a lohor. So misambayangan iyo imanto. Anda i mas mala i balas? Imanto ka Dhul Hijjah. Kagiya nan so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, so kapagamal sa giyangkaya paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah, na da pkalawan on sa balas. Na mlagid san so paralo ago sunnat. Ikapat a pinakamapiya a soon sa giyangkaya kiyapakasold a paganay a Dhul Hijjah, na kapakandakla sii ko kapanakbir. Kapakandakla sii ko kapanakbir. Na antonaa i okit okit a kapakapanakbir tano? Na Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Dowa a takbir, isa a la ilaha illallah, dowa man a takbir, na ikanem na walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Nem oto, na khapakay mambo a Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Maana sii ko ikadowa takbir na makaisaisa. Khapakay pn a makatlo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Na giyanan i isa sa pinakamapiya a soon tano sa giyangkaya paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah. Na sii ko manga mama na pkatanog iran. Miyakatanotanog. A giya dn a isa ka walay pkaneg on. Giyanan i sonat sii ko manga mama. Taman sa miyaaloy a so kon so Abu Hurairah ago so Abdullah bin Umar radiyallahu anhum, na igira miyakatalingoma a giyangkaya paganay a gawii ko Dhul Hijjah, na song siran sa padiyan, padiyan. Na pkatanotanog iran so di iran di kapanakbir, an makatanod so manga taw sa padiyan. A so manga taw sa padiyan antonaa, mabibimban sa pera ka niyan di panakbir na 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1,000, 2,000, 3,000, 5,000. Na malilipat. Na song siran roo, an iran mapakatadm so manga taw a imanto na pinakamala a gawii, na ba niyo pakasagada a da a miyaploto iyo ron a amal. Mataan aki ka di niyog so padagang. O ba maipos so December, na da makalabaw. Ba na manamar a makalaba sa December. Na kataya so December tano a manga Muslim a giyangkaya Dhul Hijjah. Na sii ko manga mama, ba katanotanog iran. Sii man sii ko skano a manga babay, na so kabasa o manga loks tano, pagtong niyo a labiyo. Na skano a manga babay, sii ko manga posto niyo, igira da customer ka, na malo ka di panakbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Di giyoto a tomatamang ka sa postongan a makadada marakal ka katii ka pmlin, pnglos ako na da na miyapsa akn. Na o da ka makalaba sa pirak, na laba ka sa balas. Balas. Na importante, miyakalaba ako, manga 20 oto a kapanakbir. Kiya-30 ako ron, kiya-50 ako ron. Na pagawa bo a doniya, na ba ngka on miptlo na giyoto a 1,000 ka. Na aya ngka miptlo na giyoto a kiyapanakbir ka. Na giyanan so tig tano kagiya mindset ba. Ati da ka makalaba sa doniya, na da ka pn makalaba sa alongan a maori sa akhirat. Miyakapiya ini a kalapis. Times two. La ilaha illallah. Na oman i isa na pnakbir, pnakbir dn, ka di tano katawan a giya moripori tano a Dhul Hijjah. La ilaha illallah. Ikalima a mapiya a soon tano sa giyangkaya paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah, na giyangkaya tig tano a kasadka. Maginan so miyapakaoma tano kagiya a o misasadka ka, mindiyakat ka sii ko miyaipos a Ramadan, na saya na ba matag mala i balas, mas mala i balas ka tonaa, pinakamala i balas so kasadka sa giyangkaya paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah. Na ino so pmakagaga, mangala i tamok, na saya pinakamapiya so kakorban, ka saya pinakamala i balas. Pinakamala i balas. Na pmakatadm o skano a so kabaya korban, na o miyakapniyat ka korban ka, na imanto na di ka khapakay a manganoko. Ago di ka khapakay a Magalaw oto. Ogaid na amay ka si ama miniyat a pkorban na inipd iyan on so pamilya niyan. Na tig o manga ulama, kna ba on pd so manga wata iyan, karoma niyan sa di pgalk ago di pangnoko. Sii rk iyan bo oto. Na taman sa di makakorban, na di khapakay a mangnoko ago magalaw. Na so man so tig iyan a, tonaa i miyasowa akn na mipigo ako na siyapo akn so bok akn na ig na miyonot so madakl a bok. Di. Aya maana di kapagalaw, di kaplbat na so pitibaba ka. So da nga man tibaba, na antonaa, giyoto i di khapakay. Amay na miyakaisa rkta a, aya na miyaneg akn na igira ko na korban so taw, na aya bo ko na khapakay a pakaonot niyan on na pito-pito kataw. Pito-pito kataw. Na antonaa i miyasowa lima, amay ka wata akn na siyaw, 10. Na pd on si karoma akn na 11, na antaa i di on khapd a wata akn na tlo. Tig iyan a di nga na pmanginega. Ka pipira i kadakl iyo na khapakay nga on a isold sii ko korban ka. Ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam na mikorban. Na antonaa i pitharo iyan, biniyat iyan, "Ya Allah, mikorban ako, na pd saya so langon a omat akn." Na so omat o Nabi sallallahu alaihi wasallam na pipira ka bilyon. Na di kito na oto miyakowa a lima ngo. Aya bo ko na pniyat, na pito-pito, pmliin. Ino pnanggila kano sa niyo di pamakinegn, kami to ko niyo pamakinegn na scam. Ka oto a so pito-pito pmbasa pakasold, Allahu Akbar. Piyakamamsa. Na pd pn a mapiya a pnggalbkn, kna mamapiya pnggalbkn sa giyangkaya paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah na kapamatiya sa Qur'an. Na giyanan so miyaaloy tano kagiya. O miyanamanamar ka a pthamat ka sa Qur'an sii ko Ramadan, na imanto pinakamapiya so katamat sa Qur'an. Skano saya pn sa Batangas, o adn pn a alima niyo a di kano niyan di pamangdaon sa kabatiya sa Qur'an, jazakallahu khairan. Kapamatiya sa Qur'an, na sii niyo pantagn sa giya paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah, ka sii pinakamala so balas. Ino, masha Allah, tabarakallah, giyangkai a Multaqai Alima Anisa, ago giyangkai Hidayah, balasan siran o sa madakl a mapiya, miyakapiyapiya ini. Na ba matag miyakapiyapiya ka pinakamapiya ini. Kagiya pinakamala i balas. Pinakamala i balas. Pinakamala ini balas. Maana mas mapiya ini di so manga seminaryo sa Ramadan. Na di ka imolongan. A giya i na ba matag mas mapiya, ka pinakamapiya. Pinakamala ini balas a seminar. Tanodi ngka, sii ko langon a seminar a khaatinan ka sii ko saragon, na giya i pinakamala on i balas. Na giya mambo i ptharoon akn sa ginawa akn a Zakaria, sii ko langon a khasongowan ka seminar, na giya i pinakamala ka on i balas. Ka minipantag sa giyangkaya paganay a Dhul Hijjah. Balabalasan siran o Allah sa miyakadakdakl a mapiya. Ka so tig angka rkano, kiyalkaan rkiyo so pinto a sorga, na kiyalkaan rka mambo so pinto a sorga. La ilaha illallah. Na timotimon tano o Allah sii ko sorga iyan. Lagid a giyangkaya katitimon iyan rktano sa giyangkaya darpa iyo. Tlo nago pn a kamagistighfar. Miyaaloy tano kagiya so kapanakbir, na giya mambo na saya pinakamala i balas so kapag-istighfar. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. A katawan tano so kapag-istighfar, na isa na sa pinakamapiya, pinakamapiya a kandikr. Ka mag-istighfar ka, na kiyarilaan ka on o Allah. Na mag-istighfar ka, na piyakatamok ka o Allah. Mag-istighfar ka, na piyakabagr ka o Allah. Mag-istighfar tano, na piyakaoran o Allah. Ilang man oto? Giya istighfar na miyakalala a bolong. Miyakalala i bali. Ka so miskin, na pakandakdaklan iyan so istighfar iyan, ka plkaan rkiyan o Allah so pangapamintoan a rizki niyan. Ogaid na pag-istighfar na pnggalbkn iyan so sabap. Kna ba moolon miiga sa walay, na tig iyan a, "Astaghfirullah, astaghfirullah." Oway, ka kiyalkaan so rowasa na kiyaologan sa 1 million. Di. Ndagadagang ka, nggiloba ngka so rizki, na da oroga ngka a antonaa? Istighfar. Na giyanan so miyaaloy akn rkano kagiya. Kakadn ka sii ko posto ngka, na di ka di mag- Istighfar. Na giyanan i kapnggamita ka sii ko manga customer. Na kaya bida akal na, o makadn ka sii ko postongan, a di ka di mamaypay na romorongo ka sa sabala, pero miyapasa niyo. Da kano ka 1,000 i, ana malagilagid tano. O giyoto na di ka di mag-istighfar. Miyakakowa ka sa balas, kiyarilaan ka pn, miyakabgr ka, mataan aki. Pmliin a giya miyakadakdakl a balas a pkhasayang. Pkhasayang. Na imanto pinakamapiya so kapag-istighfar. Tlo dn pn, na so adn a manga loks iyan, so manga wata a adn a manga loks iyan na katawan tano a miyakalala i balas so kaplokloks na imanto na sii pinakamala i balas. Na so adn a manga loks iyan sa aya maoyag pn na pakatamatama angka on so kaplokloks ka imanto a 10 gawii, ka saya imanto pinakamala i balas. Naomi, anda i GCash ka san? Ologan ko ska sa 2K. Ha? Aya kapiyapiya. O da man a manga loks ka, na aya kabasa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na so pagari o omi ka, na datar ka bo o ina. Na o da ina ka, katika di ka kapsidkaan si ina ka miyawafat, na so manga pagari niyan a babay, na kokoma ina ka dn, na sadkai ngka siran, ka biyalasan ka o Allah, ka datar o pisadkaan ka na si ina ka. Na tig ka man a da man a pagari i ina akn, ka miyakalakay a bida akal. Ka tig iyan a da man a pagari i ina akn, ka skaniyan bo. Na tonaa i tig man o manga ulama, na so manga bolayoka iyan, so manga best friend iyan, na sasadkai ngka siran, ka minisampay ki ina ka. Na tonaa man i ptharoon ka, da man a bolayoka i ina ka. Misobra o da bolayoka i ina ka, ka maana si ina ka na kontrabida. Miyakalawid akal ka, da pn a pagari niyan, da pn a. Iyong totoo, ba ka asawi ni Iblis. La ilaha illallah. O ina so manga, na khakowa tano pn. Tlo dn, na kapakitotonganaya. Na sii pinakamapiya so kapakitotonganaya, miyakalala so balas, a langon tano katawan so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a tig iyan a sadn sa kabaya iyan a makandowa omor iyan, a golkan on o Allah so pinto a rizki niyan na pakitotonganaya, pakikoyamta sii ko tonganay iyan. Miyalang a giya kapakitotonganaya, dowa i balas. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, iphakandowa omor, ago iphakala a rizki. Na bayaw sa lima so kabaya a makandowa omor iyan. Na so da bayaw, tonaa oto? Ba ka dn ptay? La ilaha illallah. Na antaa i kabaya iyan a makala so rizki niyan, na piyagiya ingka na ipoporo ka sa kagipn. Na tonaa i sowa ngka, pakadakl ngka so postong ka, pnahajud ka, pagomra ka, pnaikadi ka, di. Katawan so sabala a walay niyo a manga anting ka, manga bapa ka, manga tngd ka minsan, na pakitonganaya ka kiran, na miyakaldo omor ka, na miyakala so rizki ngka. Na kayawid a kalimat oto na mimbonobono tano. Mimbonobono so ttngd. Minsan. So magariari na mimbonobono, minirag so manga wata. Na langon tano miyamatay. Langon tano miyamakaito i omor, miyakaito tano i manga rizki, ka minikitotolaka tano sii ko manga tonganay tano. Na so manga loks tano, na da a manga doktor iran, da a manga ospital, da a manga vitamins, da a manga dagangan iran. Na miyamakalala siran i pirak, na miyamakaldo so omor iran. Kagiya giyoto, mapasang siran i kapakitotonganaya. Ina iran, tonaa i sowa ngka, tinda ako sa kowan, na pakalay nga sa waw a mimbgay sa siringan. Na kaoto a miyakaldo omor iran. Na pagiza ngka so loks, si ginawai ngka, antonaa i patay i ina aka, da ka kaloks. Ka da sakit iyan. O? Miyaloks na pkailay. Miyaloks na pkan'g. Miyaloks na mabagr. Na ska, di ba kanono? Antonaa oto ay? Antonaa oto ay? Wata di akn iyan kailay. Tonaa i pitharo ka, da akn maneg. Miyakakan ka. Oway, miyakakan ako. Aw, oto. Allahu Akbar. Na pndagang, pndagang ka dn, na di ka pkalaba. Kagiya langon a anting ka na kalaban ka. Langon a bapa ka na kalaban ka. Manga tngd minsan ka na kalaban ka. Na anda pkapon so rizki? Sa padiyan antaa ka sii ko Allah? Sii ko Allah. Aha. Kna ba bs ka ndagadagang, kapakitotonganay nga. Na kaisektano imanto na, maminto na isowan ka, tinda ako. Plilakb kano sa rowasa ago sa pinto, madakl a pkaoma. Mabawi iran a madakl a totok. Amay bo na di ran kailangan miyaosang, miyasayang. Na smran a tabi-tabi, kailan pmbgay. Amay ka magandang maosang, bgan iyo kiran, ka sayang. Manga wata, di niyo iyaken, bgay kiran, no. Na ok, anak iyan, no, na di niyan. Manga koripot, mapita mambo na pila-pila siran sa ospital. La ilaha illallah. Na saya anan pinakamapiya sa giya a Dhul Hijjah. Na imanto man manga kaka ko lay, manga pagari ko lay, na miyakalbolbon so kapakitotonganaya. Katonaa? Tawag. O di na video call. Ante, mapipiya kano. Si bapa, so manga wata ka, so sakit ka, pakabagr ngka o Allah. Na o pn o miyakapiyapiya ka i ginawa. Ante, anda so GCash ka? Ologan ko ska on sa piya 200. Angkano makapag-snack. Di ka kiyarilaan. Di kiyalkaan ka so rizki o Allah. Aya bo kitawag rka na katii so posto saya mapiya, ba nga di ko, di nga katawan anda pkapoon so rizki o Allah subhanahu wa ta'ala. Pd pn a pinakamapiya soon na kapanalan salam. Langon a kasoldan ka, langon a pliwan ka na salam ka. Di giyoto a sobra ka sa miyakasold a tkaw. Miyakaoma ka bs. Oway, da mis ka magdam. Da katotorog nga na somiyold ako dn. La ilaha illallah. Salam ka. Ka assalamu alaikum, pira i balas? 10. Wa rahmatullah, 20. Wa barakatuh. Na imanto na, miyakaoma kano. Oway, na giyoto. Pagira ka man a, o somalam ka na bgan ka sa tlo ati, ana di salam. Ana di salam. Bgan ka sa tlo ati, ibarat o somalam ka. Salam ka o di? Matang wala ka, o manis ka, oras a salam ako, ka makatimo ako sa 30-30. Matimo ako mo. O manggawii na pliyo ka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na di 300 akn. Miyakarota ka bo. Na ino oto amay ka balas na di nga kowaan. Kaya bo kowaan ka na pirak, mokang pirak. Mataan aki ka o tharoon rka i mayor. O, sino man i magsasalam, may 10. Pag dinogtongan ang warahmatullah, 20. Kapag o magpirak oto, 30. Mataan ko wala ka lamon a kwarto na sold ka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayor, naka-20 ako. O sige, 20 times 30. O magkano? O ito na. Sige, lagi man sa bala building. Ngin kano dagadaga, alibotan iyan ako na posto. Salam kano. Piyangimbenaran ka so katharo i mayor, na da nga pangimbenari so katharo o Allah, a mbalasan iyan. Allahu Akbar. Mataan aki. Miyakadakdakl a balas a pkhasayang. Miyakadakdakl a balas a di tano pngakokowa, ka di tano layam somalam. La ilaha illallah. Tlo dn pn, kapamagana. Na giyanan so rktano a manga Mranaw, kakandori. Na giya i pinakamala i balas a kakandori. Antonaa i sabap ino kapkandori? Ba adn a miyakapiya rkano? Ba adn a miyakapasar rkano sa board? Da, ka Dhul Hijjah. Layam tano a ginawa tano manga Mranaw. So tig o manga kangodaan a manga Gen Z ago millennials, let us normalize. I-normal tano a giyangkai a kasakasakawa sa giya Dhul Hijjah. Na pinakamapiya on a ipsakasakaw na giyangkai a kapamagana. Na imanto a nakatawan ka a miyamowasa, na tikaw nga sa ipakatngkas mo ska. Anak makowa so balas ka. Mayroon pala mga balik Islam dito. Sino yung mga balik Islam dito? Ikaw, dalawa, tatlo, apat. Apat. Ha? Apat pala, no? So, di bali, yang katabi mo, ita-translate niya sa'yo. Ang usapan namin dito ay ang kaimportante, ang pagiging importante ng first 10 days ng Dhul Hijjah. O, to, kailangan sa Tagalog ako. Sinabi ko kanina na kung pinaghahandaan ang buong buwan ng Ramadan ng kahit anong klase ng pagsamba sa Allah, mas dapat paghandaan ang first 10 days ng Dhul Hijjah. At siguro nakita nyo sa Facebook or social media, ngayong Monday or kahapon na Maghrib, pumasok ang first day ng Dhul Hijjah. At ngayon, ang sinasabi natin, ang mga pinakamagandang gagawin sa buwan na ang first 10 days ng Dhul Hijjah, ang una nating sinabi ay ang pag-hajj at pag-umrah. Pangalawa ay ang pag-aayuno sa first 9 days ng Dhul Hijjah. Hindi kasama ang Eidul Adha. Kalangon tano katawan a so kapamowasa sii ko dowa Eid na haram. San sa mamowasa sii ko dowa Eid na ba dn miyadosa. So, ganun pa man, hindi kasali ang Eidul Adha sa pag-fasting. Doon lang tayo sa first 9 days ng Dhul Hijjah. At ang pinakamagandang pag-aayunuhan sa first 9 days ay ang araw ng Arafah. At yun yung sinabi natin kanina, na sa araw ng May 26, Tuesday. Ang gantimpala nun, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ipapatawad sa iyo ang dalawang taon, ang nakaraan at ang paparating na taon. Yun ay ang kapag nag-ayuno ka ng araw ng Arafah, at ang pangatlo ay ang pagsasala. Pagsasala ng wajib at pagsasala ng sunnah. At nabanggit natin kanina na kung malaki ang gantimpala ng nagsala ng tahajjud last Ramadan, mas malaki ang gantimpala ngayon. Or hindi lang mas malaki, pinakamalaki ang gantimpala kapag ngayon ka nagsala ng mga paralo, five times daily prayer, at ang mga optional prayers. Pang-apat ay yung pagtakbir na sinabi natin kanina, at ang paraan ng pagtatakbir ay uulitin mo yung takbir ng dalawang beses, Allahu Akbar, Allahu Akbar, pangatlo, La ilaha illallah, tapos ulitin na naman na dalawa, Allahu Akbar, Allahu Akbar, pang-anim, Walillahil hamd. Pwedeng dalawa, pwedeng tatlo na, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Depende yun sa'yo kung tatatluhin mo or gagawin mong dalawa at pararamihin mo yun sa abot ng iyong makakaya. Sa mga babae, ito lamang ay sekreto na iyong babanggitin. Hindi mo palalakasin ang iyong boses, hindi kagaya ng mga lalaki na kanilang palalakasin ang kanilang boses hanggang sa marinig sa buong bayan o buong bahay. At ang panglima ay yung pagsasadaka, pagbibigay ng kawang-gawa. Nandun din yung pagbabasa ng Quran, paghingi ng kapatarawan sa Allah na sasabihin mo, "Astaghfirullah," pagiging mabuti sa iyong mga magulang, at ang yung palalakasin mo ang iyong koneksyon sa iyong mga kamag-anak, at yung pagpaparami ng salam. Kapakandakl sii ko manga salam, sii ko manga kilala nga, ago di nga kilala. Ba di labaw so kano manga babay, ka miyakalbolbod ka, asar a mailay nga ko kombong na, ino pn oto ka Muslim na salaman ka. Di kita ba kano ba di kita nga. Di kano di ngdam, antaa i pagona. Na oto na pera kon, na sasamaw na salam na 300. Salam alaikum. Mukhang pera. Imanto na balas. Aya pinakamala i balas, na somiyaw na somalam. Na salam ka. Ka so pn so kapakandakl sii ko salam, na pkhaadn so tig o bababasa a pagmamahal. Ilang man so taw a perminti nga psalaman, maito, maito na to na, khababayaan ka. Ago igira, ibarat di kano di salama sa masgit, na imanto na da ka niyan salama, odi na da nga mailay, na di nga di pangilobaan o. Iyan a manga di so psalama rakn. Pangnin ta mapipiya. Kaoto, miyakowa nga pn so doa. Ka di ka di manalan salam. Na salama. Layawan iyo a ginawa niyo di kano di manalan salam. Na aya pn a mambo pinakamala soon sa giya paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah, giya pkadakl tano ron, pkaoriyan tano ron, na so kapangandakla sii ko doa. O miyakapiyapiya, o piyakandakdakl ka so doa ka sa Ramadan, ba di labaw sii ko manga tahajjud ka, na saya na pinakamala i balas o kandoa, ago mas tatarimaan saya o Allah. Ba di labaw amay ka May 26, May 26 a wukuf sa Arafah. Inisan so manga ulama, kapitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairud du'a, du'a yaumi Arafah." Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya kon a pinakamapiya a kapamangni na sii ko kapangni ngka sii ko yaumu Arafah. Giyoto kon i pinakamapiya. Mas mapiya di so pangni sii ko Lailatul Qadr. Mas mapiya amay ka yaumu Arafah. Na piyakaisan so manga ulama. Giyanan tig iyan a pinakamapiya a kapamangni. Ba sii bo anan sii ko giyanan a ikadi a sii siran sa yaumu Arafah. Na aya piyakabagr o manga ulama na apiya so kna ba matatago sa Arafah, na so pn so pangni niyan a pinakamapiya. Maana sii tano sa Batangas, Marawi, Manila, Korea, Japan, apiya anda ka sa doniya, na basta gawii a Arafah, na o adn a galbk ka na targn ka na pangni, pangni ka dn, ka giyoto i pinakamapiya a kapamangni sii ko sold a saragon. Mas mapiya di so kapamangni sa Lailatul Qadr. Na o gomiyoragoraw ka sii ko Lailatul Qadr, na mas mapiya sa, pinakamapiya sa so kapamangni sa giyangkaya pkatalingoma a May 26 a kaokop sa Arafah, na pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a isampay tano o Allah sa giya pkatalingoma a yawmu Arafah ago Eidul Adha a mapipiya tano ron, mamakapagamal tano ron, na tarimaan on o Allah so manga amal tano. Aya kasabapan sa kapakasold tano sa sorga. Amin ya rabbal alamin. Pman ami rka Kadnan ami a Rabbul Alamin a pkailay kami ngka imanto, kn'g kami ngka imanto, na da dn a salakaw a pmangnin ami, ino tago ska a Tuhan ami, ago Tuhan o langon a kadandan a kaadn ka sa giyangkaya doniya. Na pmangnin ami rka ya Allah a so kiyatimoa ngka rkami imanto sa giyangkai a Teodoro M. Calao Memorial National High School, na giyoto mambo ya Allah i katimoa ngka rkami sii ko sorga ka. Ka langon ka oto malbod, Kadnan ami a Rabbul Alamin. Ya Allah, so maito mala a manga dosa ami na rilaan ka rkami. Na so maito mala a manga amal ami na tarimaan ka rkami sii ko langon a manga masa, bali labo sa giyangkai a paganay a 10 gawii ko Dhul Hijjah. Amin. Siyapn kano o Allah sii ko kambalingan iyo, sii ko manga torogan iyo, sii ko manga pd a masa a langon tano a mapipiya, sii ko manga pd a masa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.